Við erum komin í Fljótin í Skagafirði, einn snjóþyngsta stað á Íslandi. Hér búa 50 manns á 16 bæjum yfir veturinn, auk starfsfólksins á Hótel Deplum. Fljótin lokast ofta vetrum og þá er ekki hægt að ferðast þar nema á snjósleðum, traktorum, skíðum eða mjög vel útbúnu jeppum, nú eða þyrlum eins og starfsmenn hótelsins gera gjarnan. Halldór, hvernig hefur þessi vetur verið í Fljótunum? Hann er heldur erfiður, með síðustu vetur. Þið eru nú ýmsu vön samt hér. Hvað er það sem hefur helst svona þjakað? Já, hann má segja að þetta byrjaði í byrjun desember þegar sprengilæðin fræga kom og svo er bara búin endalaus ófriður síðan. Fáir svona góðir dagar með stillu og björtu og það er svolítið óvinnulegt, finnst okkur. Nú er þetta svona hvað 50 sem hafa búið hérna, er það ekki? Jú, alla jöfni. Svo er nú dálítið af fólki sem var að Deplum, starfsfólk og gestir sem eru svona svolítið rokkandi tala kannski. Já. Þú serð skólaaksturinn, hvernig hefur hann gengið? Já, hann hefur gengið bara upp og niður, má segja. Það hefur verið ófært fram í Stíflu til dæmis. Það er búa 2 strákar á innstæðabænum og ég hef farið þangað tvisvar kannski í síðustu 6 vikum. Og heimilisfólk þar hefur bara keyrt þeim niður eftir til móts við skólabílinn. Það var eina leiðin. Og þú, hvert keyrirðu börnin? Ég keyri þau til móts við skólabíl sem kemur annars, keyri krakkan upp í Hofsós. Á Sólgörðum sem sagt mætust við. Við sem gamli skólinn í sveitinni sem var lokað fyrir 2 árum síðan. Já. Þannig ég safna saman bara krökkunum úr sveitinni. En það hafa þá komið tímar þar sem að þau hafa ekkert komist í skóla? Já, mjög margir dagar. Ég hef ekki tölu á því en það er örugglega einhver tveggja stafa tala. Og hvað gera bændur þá? Þá er eins og þetta ráðurinn klikki ekki. Það er allir í iPodum og einhverjum tölvum og svo náttúrulega eru krakkandi bara að sinna sínum störum heima og líka námi og við unum þessu svo sem. Það duga engin venjuleg snjóruðningstæki í moksturinn í Fljótunum og er reynt að ryðja þegar tæki færi gefst. Bændur nota sína traktora líka við það verk og skiptir þá ekki máli hvort er dagur eða nótt. Að hvaða leyti er öðruvísi að alast upp í Fljótum heldur en Akureyri? Já, ég reyndar alveg upp í Reykjavík. Tökum Reykjavík sem dæmi. Það er dálítill munur, sko. Ég get svo sem ekki svarað fyrir krakkan í en mér sýnist aldrei leiðast beint, það er alltaf eitthvað að gera. Mér leiddist óskaplega í bænum. En þau finnast fyrir alltaf eitthvað að gera. Þannig að þetta er svolítið mjög frjálsræði og svona kynslóðabilið er kannski öðruvísi og þau eru svolítið með okkur í leik og starfi og það er ólíkt, sko. Hvernig er félagslífið hérna? Það var ekki gott í vetur. Við náðum að halda þorrablót og svo stóð til að halda ball á kettilásnum og það var eiginlega, svo kom þessi blessaða veira sem setti strik í reikninginn. Það voru að frekar dapurt í vetur en unga fólki er mjög ánægt að hittist oft og við líka hinn sem búum hérna. Mikill samgangur milli bæja eins og er í svona snjóþungum og erfiðum sveitum þá verður fólk bara að standa saman. Já, og gerið þið það? Er mikill svona samhugur í fólki? Já, mér finnst það alveg sérstaklega. Ég kem þetta sem aðkvæðamaður og fólk tók mjög vel á móti mér og tekur vel á móti flestum held ég og það léttir nú töluvert þessa baráttu. Nú erum við búin að vera hérna í nokkra klukkutíma og það var eiginlega sól og fínt veður rétt áðan og svo snýr hann sér. Er veðrabreytingarnar svona örar? Já, þetta gerist mjög hratt núna. Óvenju hratt finnst mér sem aðkomumanni reyndar. En við höfum nú góða spá, þessu var spáð bara við 2-3 daga fyrir. Það er nákvæmlega þessu sem er að gerast núna í kringum okkur, sko. Þannig að það er kannski vissara finnst þér að maður fara bara að hypja sig. Já, það er svona, ég myndi fara að huga að því, sko. Já. En við hvaða áttir eru verstar hérna? Ég búi nú svona í dal, þá er þetta nú eiginlega bara 2 áttir. Það er sunnan- og norðanáttir og norðanáttin er náttúrulega mest hvað var það snjóþyngsli og sunnanáttin er kannski vest hvað var það veðurhæð, sko. Þá eru það það er þök fyrir að hjúka húsum og svoleiðis, sko. En af því að við vitum að það vorar einhvern tímann, hvernig eru Fljótin á sumrin? Alveg eins og veturnar, þau eru yndislega, þau eru svo litin, þau eru bara grænist að fyrir hvítin. Út af þessu snjó sem veitir okkur ákveðið skjól, sérstaklega gróðrinu. Það eru afar gróðursælt, mjög svo. Og maður er mjög fljótur að gleyma svona dögum eins og í dag, ef maður fær nokkra góða daga sumris. Halldór býr ásamt eiginkonu sinni Maríu Númadóttur á Mólastöðum og börnum þeirra 8, 5 strákum og 3 stelpum á aldrinum 2 til 22 ára. Við hittum 2 syni þeirra, Egil sem er nemi í menntaskólanum á Akureyri og er nú heima í fjarnámi og Mikael sem er í 9. bekk grunnskólans austan Vatna á Hofsósi. Við ólumst upp í miklum snjóþyngsli eins og margir vita
og það bara mjög fínt náttúrulega, sumarið stutt, en þau eru mjög góð alltaf, sko. Annars það bara mjög þægilegt að búa hérna og alast upp, sko, fannst mér. Það líka að koma tímar, veist, í veturinn, þá fyrir alltaf kafi hérna og kemst ekki til skólan, það bara frí, sem bara mjög fínt, sko, ég er kvart undan því. Við erum búin að vera tæplega mánuð heima í fríum eða bara út af snjóþyngli og ófærð. Þannig að það búið að vera svolítið, sko, heimakennsla bara. Já, gerum svona hálfgerða rútínu, vakna snemma bara og 10 segi ég bara og reyna að kenna börnunum og saman með leikskólabörnin, reyna að fara með þeim út og svoleiðis og kenna þetta basic stuff fyrir þau, sko. Þið eru komið úr stóri fjölskyldu, hvað þið mörg systkini? Við erum 8 samtals. Já, við erum 10 samtals heima með foreldrum og pluss 3 hundar upp á það. Hver helsti kosturinn við að alast upp í svona stóri fjölskyldu? Það eiga mörg systkini finnst mér og hafa góð tengsli bara við þau og geta alltaf leita til systkina sína og foreldra. En já, það bara maður leiðist aldrei, það málið. Já. Alltaf eitthvað að gera, ryksuga, setja í vélina, fara út og svoleiðis. En gallinn þetta, maður fær aldrei frið, það málið. Á maður aldrei prívatlíf? Nei, það málið. Við höfum eitthvað 4 herbyggi heima og við höfum 8 systkini, sko. Það sumir að gista saman og svoleiðis. En maður fær aldrei svona frið, þar að segja, en maður leiðist aldrei, það kosturinn við það. Það sko. Nú ert þú til dæmis í menntaskólanum á Akureyri. Saknarðu heimilisins? Já, ég var að heimaðistunni, það var mjög svona, bara pláss fyrir mig, þar að segja. Og ég er líka búinn að venjast að vera á Akureyri og veist, og það maður saknar vina sína eins og maður gerir, sko. Og endaði námið bara breytt yfir í fjarnám á menntaskólanum, bara kennar að nota Zoom og Messenger og tölvupósta og fleira slíkt því. En maður byrja að sakna Akureyri, það er að segja. Það er skóla og hitta vini sína og svoleiðis. Sakna þessa rútínu, það er að segja. Það er þessi félagskapur en í raun og veru alveg hægt að kenna í gegnum þessa tækni. Já, veist það er ekkert mál að kenna en bara þessa félagslíf, það skiptir svo miklu máli. Að vera á staðnum í skólanum með vinum sínum og skólalífinu og allt því. Þú ert á Hofsós í skóla. Já. Hvernig er það? Það er mjög gott finnst mér, sko. Það er mjög þægilegt bara lítill hópur, við erum svona 60 samtals og það er bara mjög þægilegt, sko. Það er aldrei svona allir vinir myndi ég segja, sko, það er svo lítill hópur. En annars er bara mjög gaman að vera þar finnst mér, sko. Sjáu þið fyrir ykkur að búa hérna í Fljótunum? Já, ég hef alveg áhugað því, sko. Ég væri til að bústa, ég veit ekki, ég er ekki búinn að festa mig neitt, sko, ég ennþá að hugsa mig Já. Þið ætlaði að ná ykkur í nám og svo bara bíður lífið eftir ykkur? Já, maður sér til hvað gerir eftir menntaskóla og fyrir háskóla kannski eða fara bara Hvanneyri eða eitthvað svoleiðis og eða bara heima að vinna, maður sér til bara. Haldið að maður hafi öðruvísi lífssýn þegar maður hefur alist upp á svona stað? Allan frá minni reynslu þá þetta er ekki létt að búa hérna, þetta getur verið erfitt og krefjandi en á sama tíma er búin að vera með góða skapið hlið sér og hugsa bara jákvæða og halda áfram. Það er alltaf hægt að finna sér eitthvað að gera í snjónum í Fljótum. Fara út á sleða, stundum er maður dreginn af snjósleða, enda víðáttan mikil og frelsið eftir því. Hér læra börnin að alast upp við óblíða náttúru, allskyns veður og áskoranir sem fæst börn önnur komast í tæri við. Það getur meira segja verið áskorun að moka sér niður á bílinn sinn og láta sig svo bara dreymum að geta keyrt hann þegar snjórinn hverfur í vor, nú eða sumar. Maður verður einangraður svona og næst ekki 3G heim, sko, maður getur ekki bara horta á Netflix og svoleiðis en nota Wi-Fi bara í staðinn. En já, það er náttúrulega eins og núna það hefur búið að vera mikil ófærð og við hefum ekkert getað komist mikið í burtu og nú náttúrulega ef að þessi veira sem er í gangi núna, við erum eiginlega búin að vera bara heima og búin að venjast því að vera bara heima, sko. En þetta leggst bara vel í alla hérna, held ég. Ein svona að lokum, er þið ekkert að slást eða kljást bræðurnir? Já, sjálfsögðu að gera það, sko. Það er eiginlega allt og mikið. Þetta er orðið svoleiðis sem að skipta hópnum og 5 poppi fjárhús og 5 koma heim, sko. Já, vaska aðrir upp og... Þetta er hræðilegt alveg. Nei, þetta er mjög fínt, sko. Við erum að vera við reynum að ná samkomulagi, sko. Þessi gerir þetta og hinn gerir þetta hennar, sko. Svona allir jafnir. Reynum að gera það. Stundum gengar ekki upp, þá koma slagsmál, sko. En þið eru látnir ráða fram úr þessu sjálfur? Já, mamma
löngu hægt að hlusta á okkur En annars sko, þá hefur bara verið þá reynum við bara að vera góð hvort á annað og við vitum að það náttúrulega, já, bara eins og með snjóþyngsli og ófærð og það komst ekki til burtu og við erum bara að vera saman í marga daga, þannig við erum að vera góð hvort á annað. Maður reynir að halda geðheilsunni sko. Já.